Ngolu kapil dongmortém nila dokkadang, aro baduliyé kapila ultala dudang, odokké ilítangé kapila odang. Sé agom kídísém tannam légangé video sém adai dodopé kala bumtoka. Séké mílo video sém start laboi. Number 1, piyas lola dudodo amik lokké kapila miksa lenna? Prai tani lokké piyas lola dudom amik lokké miksa lenna. Kapdom sin lendangna, émpigér kapdung émna luman nabum. Baru, ngolu kamnam dém lukol gímang. Ngolu piyas lodom kapila miksa lendang, édém iné lukap gíduna. Karon, 3-propenyl sulfur dioxide émnam gas ko piyas do duda. Émpila édé dalut doan piyasém lodom amik lokké miksa lenna. Number 2, mírsém doyémílo nappa so dígadak. Édém ajjono kokangé sin kindak. Émpigér ngo silo lukap gídung, kapí karon lok dígdang, odok bikhoyé pa. Capsaicin émnam rasainik podartho ko mírsílo dudak. Édé rasainik podartho dé ngoluk ayo arasok rasainik podartho dok logot protikriya ila ngolu mírsém doyémílo dígdak. Number 3, baduliyé kapila ultapé dudang? Karon ultapé duyémílo baduli lokképé dépé hohos da. Bí oinu péttangpé amo lokké dé salama. Kapilané bík alap sonyi dé hompurno rupé labjar ramang, aro bík létík sonyi dé aipé andé da. Émpila bí amo lokké duggela dé salamang, odok légapé baduliyé ultapé tulala dudang. Number 4, ilítangé kapila odang? Karon pukhuri lok asi aro hagor lok asi, odokké éddíko hokké bhap pigel dé sadaggi domurto mukka pail duda. Odok lédupé édé bulu podopé oidakku. Kintu jetia domurtok tapman dé 0 degree dokké kom nyadagji, odo asar kídí tanna asi dé ajjajjoné tupalpé jomi pagda. Odokké bí aso asopé borof pé idak, odok lédupé bíkké ojon besila kaiksop oidak, kaiksop oidodo majotok duné goromné bayumondol kídí goli pagla, hopé ilíta bigel oidakku. Sé agom sém nolu akoné agottokép kindang émílo comment box to lubilangka. Jodi kinmang émílo video sém lubinam légapé ekta ektangko like bilangka. Number 5, domurtém ngolu kapila nila dopé kadang? Karon ngoluk prithibi sém sariuphale bayumondolé yayella dung. Aro jat jat gas lok molecule aro asi lok bhabé dung. Odokké ngoluk kosok aninpé 78% nitrogen gas aro 21% oxygen gas dung. Logote argon gas dok lédulo dhuli yacchain duté dung. Édé dhuli yasi gas bhap kídí dokki ngolu domurtém nila dopé kada. Séwongai silok video dé. Jodi video sé kapodak gamílo like, comment, share langka. Odokké sémul pina comment tannam légapé ngok channel sém subscribe bilangka. Ako ríksulangkupé, angkupané video do saragam aikul.